Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pengajian te malam niki tiang ambil rujukan di dalam kitab Al-Ghaniyah Abdul Qadir Jailani, halaman 9, juzuk yang kedua. Niki te bahas mangkin mengenai tentang Ramadan, syahru Ramadan. Syahru artinya bulan, Ramadan artinya bulan puasa secara harfiah. Laguq Imam Abdul Qadir Jailani mengartikan Ramadan niki melalui hurufne. Jari Ramadan niki para jamaah tiang hurufne lime. Ramadan, belo niki. Ra, mim, dad, alif, nun. Ramadan khamsatu ahrufin. Jari bulan Ramadan niki hurufne lime. Penembe ar-ra. Ra niki artinya ridwanullah. Jari leq bulan puase niki mudah-mudahan selapuqte niki terima ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape arti ridha? Arti seneng. Allah Ta'ala seneng ite di dalam bulan puase niki, karena selapuqte niki fokus ibadahte leq bulan suci Ramadan niki. Disiplinte luar biase leq bulan Ramadan. Terutama mengenai tentang waktu niki para jamaah tiang. Ndeq naraq dengan ndeq taon tanggal pire. Mun bulan saq lain-lain para jamaah tiang, wah tetaon, wah tendeq, lelah tebebetuan leq batur. Tanggal pire kani, laguq mun bulan suci Ramadan ya pasti ndeq taon, kan? Sebelok-belokne niki, kan? Di malik, masya Allah, niki nggih anton jam, niki sangat sitne teliti. Oh, wah renungan ni, kan. Pasti wah bubukan, wah nindil, biru kan, mana niki. Jadi, pola makan te teratur di bulan suci Ramadan, tidak sembarangan kita mangan. Sumu tasehu bahasa Nabi, puasa kita sehat. Ape tempoqte sehat puase niki? Karena kita mengatur pola makan. Ndeqne sembarangan kita mangan. Niki para jamaah, ya. Terutama niki mengenai tentang berbuka puasa. Nyaur sudah ditentukan jamnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki para jamaah tiang, jari rokne niki ridwanullah, keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dengan siq mauq rida Allah nu ndeqne gampang, niki para jamaah tiang. Susah dengan mauq rida Allah. Niki. Melalui tahapan-tahapan, baruq te mauq rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jadi, tahapan-tahapan niki, terutama sekali leq bulan suci Ramadan niki, para jamaah tiang, adalah untuk jihadun nafas, berperang melawan hawa nafsu. Nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu mulhimah. Baru kita akan sampai kepada nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah. Nah, inilah orang-orang yang bisa digolongkan masuk di dalam ibadallah, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadkhuli fi ibadi, baruq laku jari panjak Allah Ta'ala. Wadkhuli jannati, baruq temu masuk surga. Jadi, ne gampang dengan laku jari panjak Allah. Harus melalui tahapan nafsu baruq niki. Nafsu amarah 100% niki pegawean nengi daraq solah sekeq-sekeq. Niki aran nafsu amarah. Begocep, memitre, memaling. Gaweqne niki aran nafsu amarah niki. Kemudian manusia ini mele beribadah para jamaah tiang, karena dia beribadah, katakan nafsune jari nafsu lawamah. Nafsu lawamah nu setengah solah 50. Lenge 50, baju ngaji, baju sembahyang, baju nganakang kepeng, baju nyenyumpah, kena baju memaling endah. Niki arane nafsu awak. Tergerak atine beribadah kepada Allah, taat kepada Allah, ketaekang nafsune diri nafsu lawamah, mulhimah. Nafsu mulhimah niki para jamaah tiang, 75 solatne selae lengene. Lueqan bajune di lengene. Baju ngaji, baju ibadah, baju lagu, baju. Lalu kadang-kadang pada suatu saat nyampeang hajat, nggih, nganakang kepeng atau bejekat ndeq niki. Nah, niki arane nafsu, arane nafsu mulhimah. Taek dari sikapat arane nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah ni jiwa yang tenang. Jadi wah maksiat zahirne wah ndeq araq. Lalu masih araq maksiat batinne sekediq-sekediq. Niki misalne amun ibadah melet lagi tak si batur. Amun ibadah leq balene pang ulaq becerite, dan besedekah ulaq becerite, araq masih sifat-sifat yang tercela di dalam batinne. Taek malik karena dia baju ibadah, taat kepada Allah, taek nafsune jadi nafsu radiyah, nafsu yang ridho menerima ketentuan Allah. Pade saq solah di saq lenge sini dah, tepiaq sakit, seneng, piaq sehat, seneng, berusaha, piaq pocol, seneng, piaq bebati, seneng. Aran-aran niki, Bu? Aran? Nikmat dateng tono. Nikmat, dok tiang niki nikmat. Niki. Pade senengne, susah di, apa aranne? Nikmat di susah pade. Nah, itu yang disebut adalah nafsu radiyah. Kemudian si keenam, nafsu mardiyah. Nafsu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nafsu yang diridhoi Allah niki, para jamaah tiang, dengan siwah pican tesenengang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekenal si baruq ridwanullah, seneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq puncak nafsu yang paling tertinggi, ndeq pun tekejar site, yaitu nafsu para nabi dan para anbiya dan para rasul, yaitu nafsu kamilah, nafsu yang sempurna. Niki para jamaah tiang. Nah, nikilah ridwanullah. Niki. Kemudian mimne mahabbatullah, sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batur saq puase bulan Ramadan niki, kecintaan Allah turun leq tiang terus mamian. Mudah-mudahan dengan kita mencintai Allah, selapuq niki akan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Kalau benar kamu mencintai Allah, cintailah aku, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Jadi tanda cinta leq Allah Ta'ala yaitu mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembicaraan yaitu dengan banyak-banyak membaca selawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatullah, yaitu mencintai Allah, dicintai oleh Allah. Kemudian mim dad ne, la mim dad, dhamanullah. Kita ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, para jamaah, tiang apate tetanggung, rezekinte tetanggung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin nggih masih ingat niki nggih, laeq leq puase sejulu niki tiang jelasang, tiang pelungguh semamian bedoe rezeki empat macem. Masih paling ingat nih? Araq masih ingat? Nah, kelupaan nih. Setahun nah. Niki para jamaah tiang, rezekinte niki empat macem para jamaah tiang. Penembe arane dhamin atau rezeki madhmun, madhmumun. Nah, niki amun dengan ahli nahwu ya teparan aran segah maf'ul bih. Niki nggih ditanggung. Jadi Araq arane rezeki, arane rezeki madmun, rezeki yang ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tulak pite mauq, ndeq tulak berusaha mauq. Niki arane rezeki yang ditanggung. Apa niki? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Apa siq melata leq dunie, rezekine leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, para jamaah tiang. Ndeq khawatir araq rezeki saq tetanggung niki. Contoh napi rezeki siq tetanggung niki, ndeq tulak beli, ndeq tulak ngembe, kecuali lamun tesakit napas, angin, para jamaah tiang. Jadi angin niki saq tekadu bernapas niki, yaitu telah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tetame leq rumah sakit, ulaq tebeli arane, apa arane, oksigen, kan, bebayar pendeq? Bebayar. Nah, niki saq kadu tebilang jelo bernapas niki, para jamaah tiang, wah tebebayar? Ndeq tuah bebayar niki, para jamaah tiang. Apa endah dilah? Dilah apa? Dilah te jelo. Wah araq rekening jelo? Ndeq naraq, laguq amun rekening listrik araq. Embe siq nemiaq ni, masih ni jelo ni siq nemiaq. Nah, nikilah para jamaah tiang, jadi itu rezeki yang ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan araq mengenai rezeki pakaian. Pakaian te niki teparan aran rezeki madmun. Coba mangkang teliwat leq lorong pade bekelondang. Nemen bekelondang. Liwat ini bekutang dini, bejaler dini, bekeneng dini. Pasti araq kuih. Oh, neneq kaji. Ni, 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 ni. Di mana ada bekelondang? Oh, neneq. Nah, pasti ada tetanggung pakaian te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki rezeki, arane rezeki madmun. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Para jamaah tiang, rezeki niki sendeqman araq gumi dan langit niki nggih, ie wah tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, juluan rezekinte niki leq ite niki. Kemudian yang kedua, araq arane rezeki mau'ud. Rezeki yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai niki, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa takwa kepada Allah, dijadikan dia oleh Allah jalan keluar dari kesusahan, ditican rezeki daripada yang tidak disangka-sangka. Nah, niki tiang saq takwa termasuk pelinggih-pelinggih niki. Saq takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan leq dalam puasa apa? "La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Insyaallah, lamun tetakwa pasti gen tican rezeki langan leq ndeq tebade-bade niki. Tiang anu niki, tiang buktiang sendiri niki para jamaah tiang. Ubian tebukti ni, enggak sewirid niki. Araq toloq beras di pundi tunu siq jege niki, keman, niki keman taon, ngene kan. Sai araq noloq beras di pundi tunu leq sampok. Ndeq tiang taoq niki. Ditaraq piranan bulan Yulus anu niki. Tangkong tiang jike kani ndeqman tiang taon siq ipine. Jiket, nike alaq jiket niki jike kani ndeqman tiang taon siq ipin tiang niki. Sai araq wah berpiang coba tangkong niki. Iya, araq jadi balik tangkong itu kadu tangkong niki. Niki, anu, karena ndeq separan tiang di tiang takut kepada Allah. Laguq ngenolah sering tiang dait rezeki yang tidak diduga-duga. Ndeq tebade-bade, niki para jamaah tiang. Masalah ape ya, masalah kepeng, masalah ape, leq tiang niki, lambian niki doang. Niki ndeq tiang wah angen-angenan, niki para jamaah tiang. Tapi tiang yakin dengan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa hasbuh, innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Apa niki dede niki, sembahyang lima waktu, sholat sekali. Dede baru nubu. Dede. Apa niki, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فحسبه إن الله بالغ أمره لكل شيء. Termasuk niki masjid niki. Ingat tiang ngisi kepeng niki masjid niki unas paham ni. Jadi ape saq serioq de mangkin niki hasil de saq nyumbang di masjid niki. Jadi saq araq saq langan Pok Kambut, langan Telaguaru, Gubuk Kida, Bagu, Muhajirin, Terong Tawah. Si dateng deriki niki wah niki anu niki. Linggih wah budaya arane sedekah jariah niki berjamaah tiang. Ini luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dak ada pada ninggal, tiada mau pahalanya niki. Milih de mati. Ha? Milih de mati. Milih maupun de ya mati doang. Berbuah araq saq melinggih niki. تزودوا فإن خير الزاد التقوى. Dit alhamdulillah, tiang ucap terima kasih di pale jamaah tiang leq Gubuk Kida niki. Sesen ni naraq sugelang tiang ongkos niki. Selapuqne pada gotong royong, anu, saq kodeq-kodeq dateng niki. Nah, niki termasuk arane rezeki mamluk berjamaah tiang. Saq leman tiang jelasang mangkin niki. Nah, niki jari araq rezeki madmun, tanggung, rezeki mau'ud melalui takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq dendeq iap pada-pada ngaji, nggih. Nggih. من طلب العلوم تكفل الله رزقه, bahasa Nabi, saitu-saitu tuntut ilmu pasti jang tecukupang rezekine siq Allah Ta'ala. Separuh araq dengan ndeq cukup rezekine, Bu. Taoq deh dengan congang. Ndeq mauq kelor tolang antak. Omah ndeq mauq. Nah, lamun tetap kepada Allah, insya Allah cukupang rezeki kita sekak dengan congang, insya Allah Ta'ala. Niki para jamaah tiang, kemudian saq ketelu araq arane rezeki maksum. Rezeki apa arane? Rezeki maksum yang dibagikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله فضل بعضكم على بعض. Rezeki ente ndeq pade leq rezeki maksum niki. Ya, araq atasan, araq bawahan, niki nggih. Balik kadang araq solahan, araq lengean, ini kan pakaian tengeno masih araq solahan, araq lengean. Kendaraan tengeno masih araq solahan, araq lengean, araq saq tebiang lebihan, araq saq tebiang kedian. Nggih, para jamaah, mengenai tentang harta maksum niki, para jamaah, en selapuqte pada sugih, miskin, bener? En selapuqte pada miskin, miskin. Misalnya mangkin, debe contohne leq Pok Kambut, selapuqne sugih, ndaraq ndeq sugih, miskin jarine. Selapuqne bedoe truk, bedoe ape, sai jari umaq bangketne. Sai jari umaq dirine. Kan ngono, jero lalo omong SMS aja begawe. Nah, sehingga araq saq miskin, araq saq sugih. Apa-apa arane rezeki maksum. Beleqan sugih di dengan miskin. Nah, dengan miskin kan, di dengan sugih. Nah, jari kebedaan dengan miskin leqan dengan sugih, para jamaah tiang, lamun dengan sugih niki para jamaah tiang nggih, ie jari tukang tebantu, lamun dengan miskin jari bebantu. Niki nggih. Coba de serioq, en ndeq naraq dengan miskin, sai jaq lembah tani kubur. En ndeq naraq dengan miskin, sai jaq kedekang teluan. Wah, dikitaq bos kedok luar. Wah, dikitaq bos lembah mayit. Ndeq, wah, de siaq bos-bos ni bani mayit. Ndeq naraq para jamaah tiang. Jari dengan sugih isiq dengan miskin para jamaah tiang. Dengan mukmin isiq dengan sugih. Akan maraq niki jari araq saq solahan, araq saq sugihan, araq saq miskin. Araq rezeki maksum. Apa tujuan Allah Ta'ala? Adeqne rame dunie niki. Oke. Lagu nini ngene-ngene, araq saq pacu, araq ndeq, sai jaq isiq nerake, laun amun jaq selapuqne pacu. Nah, ne anu parane prediksine salah niki. Amun selapuqne pade pacu, sai jaq tame nerake, molah bae mele tame nerake, kan? Gitu. Jumlah umat Islam di dunia ya kedian ya dengan anu, dengan di Islam no. Dengan komunis lueq, dengan Kristen lueqan ie leq ite, leq dunie. Cuma ite lah leq Indonesia tande lueqan Islam di tempat di dengan agama lain. Bahkan lain, di negara-negara lain niki, ie para jamaah tiang soah Kristen, mangkin kah jari Kristen, kah betuhan, kah beragama. Karena dia percaya agamanya sendiri. Nah, jadi para jamaah tiang memang ie kedian isin surga no di isin neraka para jamaah tiang. Laguq maaf, ie lueqan dengan nine tame neraka dengan mame. Ndeq amun ngaji jaluan nine. Ya, nine. Amun soal masalah ikhlas, ikhlasan dengan nine dengan mame. Amun dengan nine ie luar biase ie ikhlasne. Betian ikhlas 10, pire bulan? 10 bulan, 10 hari. Bahkan araq sampai 4 tahun betian. Ndeq wah gebuk-gebuk tian ndeq. Wah digebuk tian ndeq. Niki. Mu menyusu endah para jamaah tiang. Niki endah maraq cerite anak tiang no kan. Araq anak no ni masih inget no cerite no ino. Hah? Araq anak no ni nah masih kodeq wah TBC. TBC dengan no para jamaah tiang no tujuh aning dokter. Anak ni TBC, gedok no. Besar anak ya TBC. Nah, tetu ni TBC anak no ni. Ye nuah ngerokok ape? Yo, dapat dia nuah ngerokok, laguq side ngerokok ni kan. Bapa ni ape arane? Onen senine. Oh, tetu sembahyang seno. Dia girang dia milu nyusu leq aku ni. Nah, niki para jamaah semua girang ngerokok kan, kan. Terus anakne milu ngerokok, jarine kan jari TBC jarine. Tadine girang ngerokok bapak-bapak ni. Nah, nikilah para jamaahnya. Arane rezeki apa? Rezeki maksum. Lamun dia milih piaq balik, nabung, nah. Niki. Dia ndeq bait bank, bangkrut. Ni bank subuh baitne. Ngembe tadi mau piaq balik. Terus due telu kene bait. Dan bani syukur. Empat jebak dan piaq lemaq. Niki, itu riba, ini para jamaah tiang sampunan bari bait bank-bank maraq niki nggih, ndeq kanggo. Apalagi te puase dengan bebuke. Niki, tidak akan diterima ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bank bangkrut, keren nu. Ngerti paling nggih? Bawah, karena menara side pada berutang, engkau pada jarang engkah. Ada yang berkah hidup tadi. Nah, kemudian yang keempat, rezeki mamluk. Rezeki yang dimiliki. Amun saq baru-baru no ndeq naran rezeki tepene. Rezeki mamluk ni wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebagian daripada yang kamu sedekahkan itulah rezeki, ya tulen tepen rezeki para jamaah tiang. Nah, niki jari oleh karena niki silaq, terutama leq bulan Ramadan niki nggih, bulan sedekah mangkin niki akan ditingkatkan segala amal ibadat. Ibadah sunat mangkin niki para jamaah tiang tetakang maraq pahala wajib di luar puase. Ibadah wajib ditingkatkan menjadi 70 tingkat niki para jamaah di bulan suci Ramadan niki. Nah, nikilah si dot niki. Dhamanullah. Artinya kita ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian leq dot niki araq alif. Alif itu alfatullah. Disatukan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi marilah kita bersatu ingatante hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ingatante hanya satu, hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tejari dengan syirik. Syirik akbar atau syirik khafi. Syirik khafi niki, amun syirik akbar niki para jamaah tiang, yaitu akidahte menyimpang daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Ha, niki. Syirik khafi adalah riaq. Niki nggih, bede tedengah, bede teigitaq siq batur amalte. Kemudian yang nun niki para jamaah, nurullah, cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang menyebutnya adalah nurul ilahi. Lamun cahaya Nabi te dua macam, araq aran nurun nasbi, di kedua araq aran nurul ilmi. Nurun nasabi niki para jamaah tiang habib-habib niki. Para said-said niki aranne cahaya keturunan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angka para habib, para said niki dakaq-dakaq ngembe serurune ndeq tekanggo inaq, ndeq tekanggo caci maki, tuhmah jari tetulah manuk balik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ia keturunan Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua adalah nurul ilmi, cahaya ilmu. Sai niki para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama-ulama niki adalah cahaya ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang suruh pelinggih, dendeq ngaji leq duah, anu kan? Para jamaah tiang engkah tegitaq guru kedua, mu kepala. Karena dia itu adalah nurul ilmi, nurul cahaya ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq cukup isiq tedengah doang. Yang kedua ada tahu, serioq de guru ndak pendek. Ndeq kan? Tambah siapa? Si tembok kan maraq niki. Pada maraq dengan ngaji leq sangkok ngali balik. Aru mejo ibu speaker tinggi ini betahu teh kan maraq niki. Nah, para jamaah tiang cahaya niki, ya, laguq dakaq tekan dengan lamun ndaraq hidayah dan ini deh. Hah? Dakaq tekan karena roti niki ini buah ini tekan maraq niki nggih. Nah, kan sampun tiang jelasan leq pelinggih saq tegitaq pire mau, pire tegitaq mau pahala. Masih ingat? Telu kan? Penembe tegitaq inaq amaqte. Lamun diwah mati, nah, amaq dengan, ya, dong kerangang becang petihe, niki nggih, kerangang sedekahang nendang. Hubungan silaturahmi sahabat-sahabat, sahabatne, girangang baca istighfar, bacang ya doa. Engang mun tengenan di tengenan Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya no, rezeki ente baikne siq Allah Taala. Niki, dah kata berdoa siq lain-lainan, laguq ndeq tedoang inaq amaqte akan diambil rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat pusaka berkah no leq inaq amaqte walaupun sudah meninggal. Enggah tengenan Allahummaghfir li dzunubi doang ndeq temele. Niki. Ingat dia, ya baru lu beri arti doa saq lain doang, mun tedoang inaq amaqte. Nah, nikilah para jamaah tiang mengenai tentang tegitaq inaq amaqte mauq pahala. Kedua, tegitaq gurunte mauq pahala. Ketelu, tegitaq Al-Qur'an mauq pahala. Kan sampun tiang ngeno-ngeno para jamaah tiang. Saq anu niki asing leq due niki empat macem niki. Penembe ape para jamaah tiang? Dengan saq tao bace Qur'an, laguq ndeq namalang Qur'an, jari dia murtadin, dia dengan murtad. Seperti araq ape araqne Saifuddin Ibrahim, cekat bace Qur'an, laguq ie murtad. Asing Qur'an leq ie. Si kedue, araq Qur'an leq balente, laguq ndeq tebace, asing. Terus amun araq dengan sekarat doang, ampun tebait Qur'an no. Toloq leq anu, ape no? Jendela angin, tao. Turun-turun, bejele. Ini bau terbuka itu Qur'an ni. Asing Qur'an, gaya Al-Qur'an, Qur'an lalu umat Islam ni. Si ketelu para jamaah tiang, nggih, dengan Islam di tengaq-tengaq dengan ndeqne baju. Ni keliling-keliling ni ndaraq baju, mesaqne baju asing. Kemudian si keempat, araq mesigit, araq dengan ngebang, laguq ndaraq dengan berjamaah. Asing masjid niki. Miaq masjid beriuk, kayak masjid engkah. Kadang-kadang si miaq masjid turun waktu tiang sembahyang. Jadi empat hal ini asing oleh jamaah. Apa aran asing bahasa Inggris? Ngeriuk. Nembe bahasa Sasak. Hah? Iya, merasa asing wanine araq idapne anu bebatur ngembe kita mah idapne aro maraq kanak sengene. Ada kanakne dini batur ah. Ndeq ngeno ndeq anu kanakne te misal ngeno si batur dini baturan dia ni. Jadi asing, sampai no asing dia muslim. Nah, nikilah makna daripada Ramadan. Insya Allah lemaq kelanjutan.